Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sa ivau mai ra. Na kena rui dau masiti veitagici dina tu na dra. Rau sema kina na vanua e rua. Na ivalu ni lotu ka taumada mai. Veilecalecavi ni sega tu na veikilai. Rarama vakalotu me bau vakacilai. Sega ni ka rawarawa na kena sagai. Sa buki na druadrua, e Wainunu mai Bua. Tuakaivalu Kubulau me ra ravuta. Ka seqali voli kina tikina makawa o Vuya. Buli raviravi sa qo na tagi ni vanua. Turaga Tui Vuya, rogoci e nodra tagi. Sa sega ni toka wale na turaga buli raviravi. Na tagitagi valu e qalo wase yani. Koro ni vakawati nei gane na lomani. Sa rogoci mai na Nukuloa, utumuni nodra lega dina. Mosita tu na taukei kei na tauia. Ni a sema veiwekani na gane i buli raviravi. I vua ni tagi valu e Nacolati. Tui Yavulevu tikina makawa o Tokaimalo. Nona mataivalu, cava tu na kana iviravo. Dou lako kusarawa, me ca kece me ca davo. Ai viriviri kena bai a Tokaimalo. Sa oti na ivalu, me ca era sa vakavuai. Kena lewa, me ra suka lesu mai. Buli raviravi, qai tataro ka vaka. O na mulomulo me icovi ni qaqa. Dou tiko ka tawana, sa iqusi ni loaloa. Dome sa na isosomi ni yavutu o na Nukuloa. Buli na mulomulo me iliuliu ni yavusa. Nodra kawa era waka ni lolokula. Basika mai e vuqa na yaca rogo sara ka kilai. Era cina Ramase tu edai. Sa Josua Rabuka Waqa era qase ka tuakana. Isimeli Radrodro ka bau toa ni vala. Daurai vuli rogo sa i Kitione Radrodro. Sota Wacavuta, na lewe ni vuvale rogo. Na tukadra vakavica sa ira era biu koro. Nodra yavu ena Nukuloa sa lala koto. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka saka. Eda veikidavaki tale tiko ena dua tale na yakavi ni noda veibula goci tiko ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Sivi toka vei keda na 3 ena 23 na miniti. Ia sa vakatakila tiko vei keda, era sa gauna nodatou soko tu yani vakamalua ena nodatou waqa ni veiqaravi me lai yacova tiko na 7 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni sa marautaki tiko ya na macawa balavu ni siga ni mate, o ena noda vanua lomani o Viti, keitou na qai yacova tiko yani na siga ni mataka. Macawa balavu tiko ni noda vakananuma tu na nodra solia na nodra bula noda iVakabula, mai mate ena vukudaru na tamata tabu saka yani valavala ca ena veiyasai vuravura taucoko sara. Ia, levu na veimatalotu ena noda vanua era vakayacora tiko na nodra sokalou vakamataka sara, mataka caca tiko ena gauna oqo, ka sa vakasavui tu yani na vakanuinui vinaka ni dua na macawa vinaka vei keda, da tiko vata vakavuvale ena gauna oqo. So era gole ena nodra veikoro, era lai donumaka kina na siga ni mate ena kena vakananumi kei ira na nodra dui matavuvale taucoko sara. Ia so vei keda eda tiko voli ga i vale, so e cakacaka se itavi duidui cava eda vakayacora ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa veikidavaki saka tiko yani vei kemuni na Radio Bula Duavata kei na nomuni itokani o Peceli Nanovo ena yakavi vinaka nikua. Kevaka o ni sa sema toka mai na live na nodatou Facebook page, yalo vinaka, qai wasea tu ga yani na loloma kei na nodatou veiwekani vinaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na vakadeitaki keda tale ga na 5 na kaloko, noda porokaramu vakamacawa, oya na Noda Viti, ena tiko tale kina qasenivuli Paula Qereti, meda na baci veitalanoataka kina na veivosa eso, na noda vosa vakaviti, ena vakamacalataka vei keda na veiwekani, eso na vosa e duidui mai na so tale na yasana. Au kila ni lelevu sara tu na vosa eda duidui tu. Ia me na qai sereka vakamatailalai vei keda, oya mai na 5 na kaloko ki na veimama ni 5 ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula mada ga vei Bale Vakamoce, Caqi Bale Vakamoce, Falls, vinaka na sema tiko mai. Au kila ni o ni veiqaravi tiko ga na city levu o San Francisco ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na matailawalawa. Nei Kapitani Epeli Ledua, au kila ni marautaki tiko na vakacagicagi tale ga ni siga ni mate, au kila baci cakacaka tiko na turaga qo. Vakanuinui vinaka tu yani turaga na kapitani levu ni Sydney 2000 e Serene ena yakavi vinaka nikua kei na nomuni matavuvale. Malu Muiria Mesa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vakatale ga kina vei Sanaila Vakaduruo kei kemudou taucoko sara na sarasara tiko mai. Yalo vinaka, qai wasea tu ga yani na vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Apikali Suka mai Vancouver Island, vakarorogo sara tu ga mai kina qo. Vinaka saka vakalevu, Apikali Suka kei na nomuni matavuvale. Nuitaki ni marautaki tiko na macawa ni siga ni mate eda lako curuma tiko qo vei kemudou mai na Vancouver Island. Ni sa sivi toka vei keda na 3 ena 26 na miniti ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka, qai volata ga mai nomuni vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua. Tou na tekivu vei Sitiveni, tou qai toso tiko yani vakamalua. Tou na cava ena 7 na kaloko ena yakavi vinaka nikua, ni sa bula. ki na nomudou ilokoruku. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. E dua na ka au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu na gauna so na toka. Vaka e lala vakasauri noqu qavokavoka, e. Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka tiko na noda qavokavoka. Tu. So e vaqo, e. Sega ni na kete, lala tale na qavo. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na italanoa kei Misi Yalo ya ena yakavi ni veiqaravi edaidai, e rua na veiwekani ya, Nadroga vata kei Kadavu. Dua na veidomoni ya, lai split tu mada 10 na yabaki, rau qai veilesuvi tale, rau sa tiko sara mai Australia ena gauna oqo, rau sa veiqaravi tiko kina vakaitalatala. Vo e 15 na miniti me 4 na kaloko na Radio Bula Duavata. Kevaka o ni se qai sema tiko mai ena siga Lotulevu edaidai e Merika, siga Vakaraubuka tiko mai noda vanua lomani o Viti, keimami sa kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau. Da na rogoca mada ena vica na itukutuku ni veivoli oqo ni se bera ni tomani tiko ena noda rogo sere ena yakavi vinaka edaidai. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B, ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? E ratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori, na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na boqo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 774927976 se 4153079273, se email ki na fijikavastorep@gmail.com. Kevaka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ka tiko tale ga na ilavo imaroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ke sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, me lai muri vei keda, e lai tu cake mo tauri au mai, e. Kila ni levu tale tiko ga na soqo vakayacori tiko ena siga vinaka nikua, so na vakamau, so era soqo tiko ni veitalaci vei ira na wekada. Tale ga sa ra laki vakacegu yani, da na qai lai sota tiko ena bula ka tarava. Vakatale ga kina, ena vuku ni kena marautaki tiko ga na sota vakaveiwekani ena mua ni macawa balavu qo, e. Ena noda vanua lomani o Viti da kila ni holiday nikua, ni mataka, Siga Tabu, lai Moniti, ena qai tekivu tale na cakacaka, na vuli kei na veika tale eso, oya ena siga Tusiti. Ia, na yakavi vinaka nikua na vakabula mada ga yani vei Nau Laisani Yabaki, au kila baci vili niu sara tiko vakalevu na marama qo, ena mua ni macawa tale ga da lakova tiko yani qo, ena Bay Area qo, se mai Santa Rosa beka. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani, Laisani Yabaki, vakatale ga kina na nomuni matavuvale mai Nabua, ena Suka na Ivalu Road, vakanuinui vinaka sara tu yani vei kemudou taucoko sara na duavata tiko mai kina na matavuvale na Yabaki, ena yakavi vinaka nikua. Vakatale ga kina vei Koira kei Era, bula vinaka, bula vinaka mai na lomadonu kei Australia, baci kakaba tiko mai na Ayers Rock, se mai Uluru, o Sairusi Bola tale mai Toga. Koira kei Era, bula vinaka turaga naita, vakanuinui vinaka tiko yani. Nuitaki ni makare sese tiko yani Australia, Vakabibi ena nomu kakaba toka ena delai Uluru ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni vakatalega kina vei ira taucoko sara na wekamuni o ni qaravi tavi tiko vakaukauwa sara ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Tinai Mari, au kila ni sema tiko mai, o ia, bula vinaka. Dou sema tu mai na veiyakavi taucoko sara, mai Siusega, mai Samoa. Talofa lava. Nuitaki ni totoka tiko, makare se tale tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Apikali Suka vakadua tale Vancouver Island, vakanuinui vinaka yani vei kemuni kei na nomuni matavuvale ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Nau Pasipa Nene Levu, malo bula. Vinaka saka vakalevu na veitokani tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tale ga yani ki na nomuni matavuvale mai Nakelo beka qo kevaka e donu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei iratou taucoko sara na lewe ni nomuni vuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. A sere me na nomuni qo, dua tale ga na kena ka makawa sara. Nanumi kemuni tiko yani kina na gangs taucoko, o ni a susu mai Raiwaqa ena dua na gauna. Sere qo me na nomuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo na Roots Strata, e. Kila Raiwaqa tale beka ga, qito tiko ena Easter Games, ena voli ni Raiwai. Vakatalega kina na matatimi mai Yasayasa, na matatimi ni Kinoyaki, kemuni taucoko sara au raica tiko ni sa tekivu dolavi tiko na sotasota levu ni Easter Volleyball Championship, oya mai na FMF Dome, ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Na noqu dodomo sa mai kani veiwali, qo na Roots Strata vei keda, e. Ka malumu, ka makawa, ka ni tirivu. Sa so baci rai lesu sara tu ga na gauna oqo, e. Rogo tale tu ga i kena domo i Gillette, Veisamasama, Freddy Fesaitu, Bula Yasayasa. Ko ira. Me lai kakaba tale ga ni Uluru a Muto. O donu vinaka Nau Pasipa mai Nabitu, tokatoka mai Tailevu, dou bula. Mai Tadi, bula mai Moraga. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Waisale Vuniwaqa kei iratou na Matailoa Totoka, na Wai Koula kei Tavua, e yawa vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi na 4, ena 4 saka tale ga na miniti. bula duavata. Ia, mai na noda vanua lomani o Viti, au kila na 16 na yabaki ni se bera ni ratou mai veiliutaki na nodatou matanitu na Coalition, lelevu eratou kila sara ni vaka e suppress-taki tu na media freedom, e. Qai dua ga e cavuta cala e dua na italanoa ena ivolamata se na newspaper, se dua beka ga e kauta e dua na itukutuku, sega ni ratou taleitaka o ratou na matanitu ena gauna ya. Da sa kila vinaka sara na ka e yaco tu, vakatalega kina e so na tabana ni media mai noda vanua lomani o Viti, sa ra dau tukuna tu ga e dua na yasa ni talanoa, e. Sega vakadua e se dau tabonaki na kena yasana dua, e. Ia, sa mai pasitaki tale ga na, se repeal-taki na media, na dua na act, e. Ka vakaraitaka na noda turaga na Prime Minister ni dodonu me ratou marautaka na to ni veisaqa, baleta ni solia tale ga vei iratou na dodonu me ratou na qai vosa tu kina, ka, ia, vakaraitaka o Honourable Usamate ni dodonu me regulate-taki sara tu ga vakavinaka, baleta de lakolako na lewe vakavuna tale eso era vosa tu vakaveitalia na kena sa mai repeal-taki na vakasama oya. Ia vakaraitaka na Prime Minister, Prime Minister Stephen Rabuka says the repealing of the Media Industry Development Act is also a win for the opposition. While speaking after the act was repealed today, Rabuka says the opposition will have freedom of expression. Qo na veika e vakaraitaka na noda Prime Minister. For them, they lose nothing. For the opposition to vote against means they're not losing anything. They're winning something that they denied everybody, knowing that they were denying people their right. Now they will enjoy that right. Whereas before, it was an act that you could have used for your own benefit while you deny others. This one opens up to everybody. Yes, I was hoping we'd finish everything by 11 o'clock sharp, because the 11 o'clock on the 11th of November 1918 was Armistice Day, when the world was set free, end of the First World War. Ena veika e vakaraitaka na noda Prime Minister. Ia, sauma o Honourable Usamate e vakaraitaka e dodonu me na regulate-taki tiko se me biu tale ga eso na lawa, me vaka ni au sa vakaraitaka tiko yani, sa dola raraba tu ga, everyone can just talk anyhow, e. Ia qo na veika e vakaraitaka na mata mai na to ni veisaqa. Media should be regulated. Should be regulated fairly to make sure that they don't go out the scope of what they should be doing. Should be done fairly. But in repealing the whole thing, maybe some of those protections that are there are not adequately covered up. That's our concern. Ena veika vakaraitaka o John Usamate. Ia na veitalanoa ga vei keda, e levu era tukuna tu ni sega tu ni dua na dodonu soli vei ira na dau vola itukutuku mai na noda vanua lomani o Viti. Ia na veika e lelevu era dau tukuna era dau cakava tu e so na regime lelevu ena noda vuravura, era dau vakabasikata tu ga e dua ga na yasa ni veitalanoa, na veivakatorocaketaki era vakayacora tu. Ia na e dua tale na yasana e dau tabonaki, ia na gauna qo eratou veitalanoa sara tiko kina, se ra debate-taka tiko e palimedi. Oya na kena sa repeal-taki, sa boko laivi na act ya ka ratou a biuta na matanitu sa oti. Kila ni levu tale ga era marautaka sara tiko ena gauna oqo, vakabibi tiko vei ira na dauvola itukutuku ena noda vanua lomani o Viti, na veitalanoa taucoko sara oqo. Ia, ni da tiko ena vuku ni vakasama ni Siga ni Mate, se na macawa ni Siga ni Mate oqo, e vakaraitaka na liuliu ni lotu Katolika mai na noda vanua lomani o Viti, Archbishop Peter Loy Chong. Gauna oqo e gauna me da raica lesu kina na veika eda sega beka ni a cakava sara vakavinaka. Gauna tale ga ni veivinakati me da vakavuvale, vakaveiwekani, ka kena lutua, oya me da kerea ga vua na Turaga, oya me vosoti keda ena vuku ni noda ivalavala ca eda dau vakayacora tu ena veisiga. While speaking during the Holy Thursday Mass, head of the Catholic Church in Fiji, Archbishop Peter Loy Chong says, "Let us reflect the times that we have failed, especially to love one another, and ask God to forgive our sins." Au vakaraitaka tale ga na gauna ni kana vata ni Lako Sivia, Jesus Christ gave them the most important commandment, and that is to love one another as we love ourselves. Ia na veika e vakaraitaka na liuliu ni lotu Katolika ena noda vanua lomani Viti, ke dua na itukutuku bibi vei keda ena macawa ni Siga ni Mate oqo, ni da vakananuma na nona lai rube vakaloloma na noda Kalou ena kauveilatai. Oya meda veilomani vakalevu sara, meda lomani ira na wekada ena veigauna taucoko sara, ka me kakua vakadua ni dua na gauna me tubu mai vei keda na veicati, na veiqati, oya meda na toso tu ga kina e liu ena veigauna taucoko sara. E vakaraitaka sara ga ena nodra vosa toka ena gauna e vakayacori toka kina na misa ena siga enanoa. Sivi toka vei keda na 4 ena 10 na miniti. Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, na sere tarava au nanumi iratou tiko kina na matailawalawa oqo, Cagibale Vakamoce, vinaka na sema tiko mai na vanua ni cakacaka tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Disova Vakacegu, ni bula, ni bula kemuni. Vakatalega kina vei rau na veiwatini, Soko Tiko Saya, vakatalega kina vei turaga mataqali, ni vosota, marama mataqali, Monika Tiko Saya. Oya mai Taya, mai Lepanoni, ena yakavi vinaka nikua, nuitaka ni drau marautaka tiko, drau tu voleka sara tu ga ena vanua eda dau rogoca tu ena iVola Tabu, na vanua ni sucu kei na oni, e levu era dau kaya. Vakanuinui vinaka tu ena nomudrau sema toka mai na tokalau e loma kei vuravura ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga naita, Ratu Laitia Kulinivalu Vakaliualiua, ni bula vinaka sir, vinaka sara vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Pisco Vuadreu, bula vinaka, bula vinaka brother, vinaka na sema tiko mai. Vakatalega kina vei Tasai Baravi, nuitaki ni totoka tiko na sema tiko mai kei na nomuni matavuvale vinaka ena yakavi vinaka nikua. Au na vakanuinui vinaka tale kina matavuvale nei Lemeki Tuiyawa. Na matavuvale na Tuiyawa, vei kemudou na veitamani, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena siga ni mate nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina na matavuvale nei Atunaisa Bolabiu kei na matavuvale na Bolabiu ena yakavi vinaka nikua mai Santa Rosa. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei Diciba kei ratou taucoko sara na nomuni matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Au vakanuinui vinaka tale ga vei Ratu Vili Lewa na Vanua. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, vakatalega kina vei Rosa. Vakanuinui vinaka tale ga yani ena vuku ni nomudou tiko voli ena Dome, ena vuku ni kena vakacagau tiko oya na Easter Volleyball Tournament ena siga vinaka nikua. Nuitaki ni totoka tiko na nodra vakarautaki tiko na goneyalewa kei na cauravou me yasayasa ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tiko na veitokani, nuitaki ni makare sese tiko yani na noda veisemati ena yakavi vinaka nikua. Oqo na cagi ni mu. E lai tei dalo o tata, e. Sega ni macala o na. Sui Senikauti beka o na. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart, e lai caka kina e dua na lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou, sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 203, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turita na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bogo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga yani na nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 774927976, se 4153079273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Ia calata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 203, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Na irogo mai na valenisoqo nei Maoli Mart ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sa veimama donu vei keda na 4 na kaloko, dua na itukutuku e tiko me na tawana tiko na imatai ni wasewase ni rogo mai valenisoqo ena yakavi nikua. Na siga Vakarauwai sara ga oqo ratou sa veisureti tiko na yasana vakaturaga o Tailevu, e ratou na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Tailevu, ki na dua na soli, Ratou na bose tiko e liu qai vakayacori na soli. Na soli qo da sa sureti vaka, ia, taucoko tu kina na turaga, na marama ni yasana vakaturaga o Tailevu, sega tale ga ni vakuwai kina o keda eda dau tokona na yasana vakaturaga qo, se vei kedatou na vo ni 13 na yasana. Na vakayacori tiko na soli qo ena 6110 Lemon Bell Way, Sacramento, California, 95824. Oya na siga Vakarauwai sara ga qo ena 6 na kaloko ena yakavi. Na cava na inaki ni soli? Da kila vinaka tiko na bose levu vakaturaga, na lai sevutaki tiko se na, ia, mai na yanuyanu vakaturaga o Bau, ena ika-24 kei na ika-25 ni Me. Kila ni dua na gauna balavu a cegu toka mai kina. Oya na nodra sotasota o ira na noda turaga bale kei Viti, me ra talanoataka na veika me baleti keda, era bosekataka na veituvatuva eso me baleti keda na kawa iTaukei ena noda vanua lomani o Viti. Ia, sa mai vakaiotaki tale me sa na tekivutaki tale na bose oqo, oya na bose levu vakaturaga. Ia, eratou sa na sevuta vei keda ena kena tekivutaki tale oqo o ratou na turaga kei na marama ni yasana vakaturaga o Tailevu, ka na vakayacori tiko mai na yanuyanu vakaturaga o Bau, oya ena ika-24 kei na ika-25 ni siga. Eratou sega ni toka wele kina o iratou na turaga ni Tailevu kei na marama ni Tailevu e Mereke. Eratou sa sureti keda tiko kina na veiwekani, eda rawa ni da lai veivuke na soli taucoko ena rawa, da kila vinaka ena vagolei sara ga ena kena cicivaki oya na bose levu vakaturaga mai na yanuyanu vakaturaga o Bau. Vakadua tale na vanua na vakayacori kina, 6110 Lemon Bell Way, Sacramento, California, 95824. Qori e dua na itukutuku mai tawana tiko na noda gauna na irogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka edaidai. Sa vo vei keda e 27 na miniti me 5 na kaloko. Au vakabula tiko vei turaga mataqali, Marika, mai na nodra itikotiko vakaturaga na mai Sanokonoko, nodra itikotiko na turaga na Ratu, qo na nodra qasenivale qo, turaga mataqali mai Naivuravuru. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni turaga mataqali, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Kei kemudou taucoko sara na matailawalawa mai Teralinda ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Rosie Taylor, happy Easter vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na nomuni duavata tiko mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina vei naita Ditui mai Moraga. Vaka tale ga kina vei Mr Talemaitoga Sairusi Bola mai Australia. Vinaka na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo Laisa Vulakoro. Na italanoa ni noda mama. Qo na Radio Bula Duavata, ni sa bula. Ni yalayala. E Mani vacava. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ia na Raluve ni Burotukula ya au sa rui matemateca dina ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vo e 10 na miniti me 5 na kaloko, me vaka na noda porokaramu, na Noda Viti, keirau na veitalanoa tiko yani kina vata kei noda qasenivuli ni vosa vakaviti, e. Qasenivuli Paula Qereti, 30 na miniti noda veitokani ena yakavi vinaka nikua. Karua tale tiko ga ni gauna ena vakaitavi tiko kina, se vuti tiko na porokaramu ena macawa sa oti. Ia, ni oti e vica tukutuku ni veivoli qo, dua na sere, eda sa na qai veisemati tiko yani. Rawa ni vola mai dua na taro, taro cava ga, na noda vosa vakaviti, dua beka na vosa o a rogoca, e matalia beka vei kemuni, o gadreva me na vakamatatataki, se me sereki vakavinaka vei kemuni, o sega tu beka ni kila, se so beka na veiwekani era dau veikacivi tu beka na dua na veikacivi, o qai dau mai vakasama voli, ai, cava rau veikacivi tiko kina rau qo na yanu, se vaqo, sa naita beka se cava, e? Eda na qai tavusoya tiko ya, oya mai na lima, kauta yani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi ni Radio Bula Duavata, nuitaki ni toka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti ni kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? E ratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Packers ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga yani na nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-402-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. vakasarava tu na vuso ni biau. Luluvu na yaloqu, ka yali na marau. Isa lai totoya, sa iko noqu senikau. Kena veikoro, e cavuta mada yani. Tovu kei kete, e rau veivolekati. Dravualu kei Udu, e rau koto veitaravi. Vata kei Vanuavatu, e rui ciri yawa yani. Isa lai Dravualu, noqu koro dina sara. Na koro waiwai, noqu yavusa au lomana. Rua na mataqali, e rau mai wasea vata. Iratou na vanua, na mataqali turaga. Dina niu tu yawa, tawa yali vei au. Tagimu irairai, na noqu vula serau. Boi ni veisenikau, kamica e rauti au. Boto ni toba au toana, e ruta toka vei au. Ni sa laki moce mai noqu dela ni yavu. Au kerea me da dau e nanumi ena masu. Isa lai Dravualu, au nanuma na yacamu. Au na taubeni iko, ko noqu salusalu. Au na taubeni iko, ko noqu salusalu. Io, sa dina sara, sa bera taucoko, sa liu o Radoli ena me ra lai kania na maqo kei na veika taucoko sara e dreu ena veigauna taucoko sara, e. Sivi keda na 5 ena 9 na miniti, Radio Bula Duavata. O yau Pecila Novo, nomuni dauniveiqaravi. Da vakavinavinaka ni ra sa vura saka na turaga qasenivuli ni noda vuli vosa vakaviti ena yakavi nikua, o na itikotiko vakaturaga mai Delaimakotu, nodra itikotiko na gone turaga na Ramasi. Malo vakalevu turaga qasenivuli, keimami sa kidavaki ni kemunu ena yakavi nikua. Au kila ni vakananuma tiko a macawa ni Siga ni Mate, tekivu na siga Faraite nikua, cokonaki ni mataka, Siga Tabu, laki Monite, Tusiti sa qai tekivu taucoko tale a vuli kei na cakacaka. Keimami sa vakabula tiko yani vei kemunu, nu sa bula vinaka, nu mata vinaka mai na yakavi vinaka nikua. Ia, dua mada ga na nomunu vakabula vei ira taucoko sara lewe ni vuvale sa ra sema tiko mai ena yakavi nikua, se bera tauri qai tekivuna yani na nodatou veitalanoa vakamacawa, qasenivuli Paul. Vinaka vakalevu sara. Ia, sa malo turaga Tui Tavuki, vinaka vakalevu se Tui Ono. Malo sara vakalevu a veikidavaki. Donu taucoko sara yaca ni siga ko cavuta. A qai vo ga e siga vunau kei na siga dakuna. Ia, nanuma ga Faraite vei kemunu, keimami lau i cake. Siga Vakatilivola. Ia, nanuma tale ga, e dina ni ko Ono e wili tiko ena yasana ko Lau, ena yasana ga, nanuma tiko, a yasana Meca era bulia kai palagi ena gauna vakoloni. Kevaka ko na tiko mai Ono, qai dua waqa e lako mai Vatoa, se lako mai Ogea, se Lakeba, era na kaya, dua waqa e lako tiko mai Lau. Vei ira mai Ono, ko Ono e tawa wili tiko i Lau. Oi, keitou sa wili tu ki vei? Sega, e dua tani ga vanua. Oi. E tawa wili tiko i Lau. Vakayasana ga, yasana vakapalagi sa qai wili tiko kina i Lau. Me rawarawa ga veiliutaki. Sa qai dua roke tu i Lau e lawai. Au tawa kaya tale ga, nodratou ta vakarorogo i Lakeba, ra vakarorogo i Lakeba. E yaca ni vanua o Lau, e yaco ga ki Vatoa. E sa rauta me dau cavuti, keitou a vesi, a kau kaukauwa taudua i vuravura mai. Se vei? Io, a vesi e tamani kau kaukauwa, a kacu kaukauwa, e dina mada. Era a vu ni nodra lako mai vakayauyau a Toga ena daku ni lotu, baleta me ra ta waqa. Era sega mai Toga, se lailai sara mai Toga na vesi. Tiko vica beka a vuna e tiko beka mai Vava'u. Ia, e lailai sara. Koya ga dau lako mai kina ni Toga, era matai, era talai ira mai ni Samoa, o ira kai Lemaki, o ira kai Leha, qai muri o ira kai, vosa tau sa, vata kei dua tale a mataqali era qai muri, era qai mara mai ta waqa. Era se tiko i Sovi, era se tiko ga i Viti me yacova nikua. Era lako mai baleta vesi. Baleta vesi, tu vakalevu sara ga mai Kabara, Vulaga, Ogea. Tiko vakalailai so tale vanua me vaka mai Tunuloa. Tiko tale ga i Suva, Suva vata kei Lami, Navakavu, vanua taucoko qori, vata kei Kadavu, vanua taucoko e levu kina na vesi, era dau lako mai kina na dau ta waqa ni Toga, me ra kerekere, me ra tiko vakalailai, vica ga yabaki, ta e dua na waqa, kau tale na waqa i Toga. Vinaka saka vakalevu, vei kemuni na se qai sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, keirau sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena Radio Bula Duavata. Au kila ni a da sa tekivu na porokaramu oqo ena macawa sa oti, da vakavinavinaka vei qasenivuli. Turaga osooso sara, turaga ni Delaimakotu kei Ei. Ia da vakavinavinaka ni ra solia tu na nodra gauna, rawa ni da veitokani tu kina ena veiyakavi taucoko sara, ena veika yavi ni Siga Lotulevu. Ia, a daru lesu mada na vica na yabaki sa oti, levu sara era lomatarotarotaka tiko na, se ra veikaiaka tiko eso na ivakadewa. Au kila ni rau a veitalanoa beka kina vata kei Vakatawa ena dua na gauna ya. Oya na kena lavetaki eso na vosa. Ka lavetaki mai vakavalagi, vaka e dau dredre na kena me vakavititaki. Au kila e so na vosa vakapalagi sa rauta vinaka ga me vakapalagi ga, ta vakayagataki kina ga na kena ivosavosataki ga oya, e rawarawa tale ga kina noda ciqoma. E dua na vosa. Ia, ia, vinaka. Lelevu na dau taroga tiko qori, na vosa cava me da vakayagataka ena vakasama se na iyaya vovou. Vakabibi na kena era lako mai palagi. So tale ga lako mai Idia, eda vaqara na kena vosa, se ra lako mai so tale vanua na Pasifika, vaka mai Toga, e. Io, e matai ni tovo, me vaka au kaya tiko, e rawa ni vakayagataki ga na vosa vakapalagi qai vakavititaki na kena icavucavuti. Me vaka na imatai sara ga ni vosa vakapalagi kilai ni vakavititaki na tavako. Ia se kilai tiko mai na tekitekivu sara ga ni veikilai vata kei ira na kai palagi, 1800. Sa vakayagataki na vosa vakaviti na tavako, lako vakadodonu ga mai na kena vakapalagi na tobacco. Sega tale ni dua na kena vosavosataki vakaviti e dou qai mai bulia ko kemudou. Sa tobacco ga, tavako, tavako. Tavako ga, io, io. Sega ni, e tiko ga e so na kena mataqali. Tiko na dua e vakatokai me tavako ni Viti, e dua e vakatokai me na yaca na lesi droka. Oi. Io, dua na mataqali tavako e yaca na lesi droka. Au sega ni kila na cava na kedrau duidui, baleta au sega ni dau kania. Io, au se bera ni dikeva, au se bera ni dikeva cava na kedrau duidui. Ia qori e dua, io, dua tale na itovo, me da vakayagataka ga na noda vosa, da qai vakarabailevutaka na kena ibalebale. E dua na kena ivakaraitaki vinaka qori na dakai. Na dakai na ibalebale dina makawa vei keda ni vosa na dakai, na ko sa yacana vei keda nikua na dakai ni Viti se na dakai titi. Qori dau yacana tiko i liu na dakai ga. Na kena, na ka e vanataki kina na gasau. Baleta e vakayagataki ga kina na gasau. Dakai kei na kena gasau. Ia ni sa yaco mai na iyaragi vakavalagi, sa qai vakatokai i liu me dakai ni valagi se dakai ni palagi. Oti qori, ni sa lailai mai na dakai ni Viti, lailai na dakai titi, sa qai veisau me sa vakatokai na iyaya vakavalagi me yacana ga na dakai. Ko se dakai tu ga qo. E taura e dua na vosa makawa vakaviti na dakai, matai e vakarabailevutaki na kena ibalebale me kovuta tale ga na iyaragi vakavalagi. Oti qori sa qai vakarabailailaitaki tale, me vaka nikua ni au kaya, au vakadakai, kena ibalebale dakai ni valagi, sega ni dakai ni Viti. Kevaka au via dusia na dakai ni Viti, au na kaya, dakai ni Viti, se dakai titi. Qori na kena ikarua. Kena ikatolu, na sema vosa. Ni lako mai dua na iyaya vou, eda rawa ni sema rua na vosa, se sivia, sa tiko rawa vei keda me da bulia e dua na yaca vou. Ia qori na ka ra cakava tale ga na noda qase, me baleta mada na waqavuka. Waqavuka e ka vou vei keda, matai ni waqavuka me laurai e Viti, viavia 1920 beka, waqavuka Roiwai. Sa qai vakatokai me waqavuka ni vaka tu na waqa qai vuka tiko. Ia e vosa vou qori na waqavuka. Vosa vou na waqavuka. Ia dua na kena vosa makawa? E sega, baleta na a sega tu. A sega tu. Ke bale ma, a sega tu. A mada ga mai na waqa, ni sa dua ga ko kena vuka, sa yaca na waqavuka. Donu. Ia, au kila ni lelevu sara era sa dau vakatataro tu ena so na veiwekani mada ga qasenivuli Paula. Na veikacivi qo, daru sa toso tiko na nodaru veitalanoa, e? Au kila sa qai karua tiko ni nodaru veitalanoa, au kila ni na rawa niu na taro ga ni na sereka mai. E lelevu dau vakatataro tu, e? Na veikacivi era dau veikacivi tiko kina ratou mai Nadroga kei Vanua Levu na dreu. Io. Na cava dreu ya? Ko ra veikacivi tu kina. Ia, taro vinaka, lelevu era dau taroga baleta na veikacivi vakavanua, me vaka na tau, na kai, na mataqali, na dreu, na maseki. So, na kalou vata, na cava tale dua? Maseki. Maseki, maheki, qori, io. Ia so vei ira qori era kacikaci makawa, e, veiwekani makawa. Me vaka na maseki kei na maheki, me vaka na tau, me vaka na mataqali. Ia, e dua qori na dreu, e ka vou. Oi. E, E ka vou, ia qai buli beka ga ena 1950, ra kaya na kena italanoa au rogoca, au sega ni kila e dina se sega, o ira na cakacaka tiko ina wavu mai Lautoka. Era bulia na vosa na dreu, me baleti ira na marama ni Vanua Levu. Era dau tu. Sa qai, io, sa qai tete mai kea, sa qai taleitaki. Oqori 1950 beka ga, e ka vou sara. Au sa qai bau rogoca vakadua oqo, veiwekani lomani, na dreu e tauyavutaki na wavu mai Lautoka. Era dau gole mai na waqa mai Vanua Levu i Lautoka. Se ra sa tu ga na marama ni Vanua Levu ni lai wavu mai Lautoka. Qori au sega ni yacova, e rawa ni vaqori kena ivakamacala. Qori na italanoa ga au rogoca vakalailai. Na kena dina se sega, au sega ni kila, se bera ni dua e vakadeitaka. But o ira na donuya na kena buli, au kila era sa yali kece. Kena ibalebale na kena vosataki vakapalagi, a via vaka ga me dua ga na slang. Na nodra se. Io, io. Ia, dau yacana vei keimami na vosa ciri. Na vosa ciri, e? Na slang. Vaka ga na sere ciri na lotu. Ia, sere ciri. Na vosa ciri, na vosa ciri. Buli ga qai veiciriyaki. E, baleta ni taleitaki. Buli ga qai veiciriyaki. E sega ni ca, ia, tiko ga na gauna me vakayagataki kina, e. O, sa dina. E dua tale na vosa ciri ni rawa ni kila e vakayagataki tu vaka me sa, meda sa mai okata tu me sa noda vosa tu beka na gauna oqo. Sivanua. Na? Ia, e dua, na mitai. Oi, na mitai. Ia, na qori nodra veikacivi vosoti au, au vakabauta na ke, au kila ni dua na tabana o Nakelo. Kena ikarua sa sese vei au. Vaka vei o Maumi beka se o Dravo se dua tale na vanua volekati Nakelo. Era dau kacivi tiko ena mitai. Ia na mitai da kila kece e yaca vaka-Idia. Na kakana kamikamica dau volitaki tiko. Ia, ena bean curd. Me vaka na gulugula na cava soti, qori na mitai, ia. Era dau veikacivi kina eso mai Nakelo vata kei dua tale na vanua. Kena itekitekivu au sega tale ga ni taura vakavinaka, au kila ga ni ka vou. Baleta ni yavutaki ena vosa e vu mai na vosa vaka-Idia. Na mitai. Ke bale na dreu, na mitai. Da sa rogoca tiko vakavinaka so na kena ivakamacala, eda rogoca tiko ena yakavi vinaka nikua. Ia, sa vinaka. E levu tale ga na vosa e vaka e dau sakasaka ni da rogoca, me vaka e so na koro vakaviti, e? Ni da vaka o rawa ni tukuna, e vaka e tonotono mata sara ga ni o na cavuta, ia, me vaka ni sa cavuti, cavuti, cavuti. Vaka qo, dua na koro Vunisoco. Dua o Naivoco. Ia, ni da rogoca so na veimataqali veivosaki vaya. Ia, vei kemuni na dau vakilai tu na vosa vakaviti. Vaka qo, e so e tukuna ni so, e vaka na vosa va mai Nadrau, e loma ni vanua. Na vosa va Nabobuco. Au raica ni so e lavetaki tiko. Vaka qo. Vaka qo, e? Kevaka me vosataki beka yani vakabau, au gole tiko mai sureti iratou, me datou lai gunu yaqona. Io. Kevaka na cavuti va Nadrau se Nabobuco. Nadrau. Io. Io. Ena via vakacava na kena icavucavuti ya? Ia, na kena vaka-Nadrau na veisureti, na veisoreti. Na veiso- E mabali noqu veisureti, dua na kena ivosavosataki mai Nadrau, noqu soresore. Au niu a vakadikeva toka ni se bera niu gole mai. Au sa vaqo. Na kena vosavosataki dina sara ga. Ke mabale, kevaka au na tukuna vaqo, au gole tiko mai meu sureti, au sureti kemudou me datou lai gunu yaqona. Ke mabale, ena va tiko vaqo, au va tiko mai dau tiko noqu soresore gumudou. E donu beka se? Ia, donu, donu. Na nodra vosa e sega ni rogoca vei ira. O kedatou beka ga ni sa tou taura tale tu ena dua tale na tabana na veitalanoa ya. Io. Ni cavuta mada e so na vosa va Nadrau se Nabobuco. Io. Vosa vaka-Nadrau se na, rau veivolekati e tiko na kedrau duidui. Na ka levu duadua beka e kilai tani kina vaka na lako na va. Na lako mai ke, na va mai na. Va mai na. Na vosa mada ga na loka. Sega tale dua na vanua e Viti e cavuti kina na vosa qori na loka, loka. Io, io. O kila na loka vakanadrau. Io, o kila na loka vakanadrau se vakanabaubuca. Io, okay, vaka au na vakayagataka qo vei kemuni, cava na nomu veisureti? Ni o ni tukuna na sureti. Io. Kevaka o ni na lavetaka, io, vakanadrau. Sa na veisoreti, io. Veisoreti. Io. Levu na vosa vaqori e dau veiveisau vakalailai, e rogo sakasaka vei keda, ia vei ira e sega sara ni dua na kena ca, e. Io, ni rawa ni cavuta tale eso, ko vaka me rogo sakasaka vei keda, e normal sa ko ni tukuna qori e soresore. Io, na yaca ni koro au cavuta qori o Vunisoco. Na Vunisoco, na koro mai Namosi, matai ni koro ni yasana o Namosi ni da lako sobu i Nadi. Ia, na koro o Vunisoco, e yacana o Vunisoco, baleta na vosa vaka-Namosi, na soco, na moli. Vosa vaka-Namosi, na soco, na moli. Na Vunisoco, kena ibalebale ga na vunimoli. Sa dina. Io. Kena ibalebale, na Vunisoco, e a na vunimoli. Se mai vei ratou mai Nadroga na vunamoli, me vaka tiko ya, e? Sa dina, io, Nadroga na vunamoli, io. Mai Nadroga era sega ni kaya na vuni, era kaya na vuna. Nadroga vata kei Serua, vaka na vunaniu, na vuniniu. Na vosa kece e tekivu, na yaca ni vanua kece e tekivu na vuna, ya na kena ibalebale na vuni. Na Vunavutu, ya na Vunivutu. Na vosoti. Vinaka, sa au vakaraitaka tiko ni vaka eso na gauna ni da dau rogoca eso na vosa, e. Vaka iratou na wekada mai Bua, ko tukuna tiko yani ni da rogoca, io, o keda e sega ni noda vosa, vaka e, io, rogorogo sakasaka vei keda. E, daru ubu. E dina. Io. Se daru kubu. Ia na cava na kena ibalebale? Ia na kubu na dro. Na dro. Daru sa dro. Na dro. Io. Daru kubu. Io. Se daru ubu. E so tale, io, e so tale na, io, vuna. E so daru sa kubu rawa. Daru sa cava? E, o kaya, kaya mada ga, sega ni ka wale ga ni vosa vakaviti. Ena vosa vakaperitania mada ga vata kei na vosa vakaAmerika, e levu na vosa e veicalati vaqori, e. Vei ira na kai Amerika, e dua na yaca ni tagane, au kila au sa rogoca oti, e dua na yaca ni tagane o Randolph, ka dau vakalekalekataki vakalevu me Randy. Levu na kai Amerika e yacadra o Randy. Ia vei keimami i Igiladi, qori na vosa rogorogo ca. Na Randy na kena ibalebale na garogaro, garo sa. Sa dina. Ni keimami dau rogoca na yaca qori, keimami dau dredrevaka tiko na yaca qori. Ia, sa na kai Amerika ra toka i Igiladi, era veisautaka na yacadra me kua ni kilai tiko ni yacadra qori. E vaka kina i Igiladi, vaka kina i Viti tale ga, ena so na vosa ena donu vinaka ena so na vanua, qai so tale na vanua e rogo ca kina. Vaka, dua tale mada na kena ivakaraitaki, kevaka ni da vakarau ira na kena marama mai nodaru vanua, mai Lau se mai Kadavu, era vakarautaka na ibe se na masi, era na vaqo, era cagava, e? Era kaya, masi qo e caga rua, e caga tolu, e caga va. Okay? Ia na vosa qori e vosa ca mai Nadroga. Io. E caga. Me vaya, e? Io. Ko ga meda qarauna ga ni da kila ga ni duidui na vosa. Duidui na vosa. O ni tou, oi, ni tou vagataka mai Lau, e caga vica ibe i qo, i qo ya. Na yaba. Ia, na yaba, yaba. Yaba, tau, ia. Na yaba, e? E caga vica yaba. Ia. Ia ni lai vuki me vosa vakaNadroga, sa duatani sara tu ga na kena ibalebale. E rawa ni tauri cala, ia. E rawa ni tauri cala na vakasama ya, e? Au vakabauta ni sa veimatata tiko na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua ena Radio Bula Duavata. Au kila so na taro da se bera vakadua ni rogoca, e levu vei keda na vakatale tiko ga vaqo. Hai, e vaka e ka vou ena tonotono mata. Io, e a e vosa taucoko tiko ni noda Viti. Me vaka ni vakaraitaka tiko. E mai vei keitou mada ga mai Kadavu e 30 tu na vosa. E Viti taucoko na nomuni vakilia na vosa vakaviti. E vica taucoko mada na kena veimataqali na yasana e 14 e tu qo. Io, io, sa mau kila, au a vakamacalataka na macawa sa oti, na yasana e 14, na yasana na ka ra bulia na kai valagi. I liu, e 19 na yasana. Gauna vakaoqo ni sa vakalailaitaki kina mai 14 me yacova nikua. Ratou sa tawili mai vei? Na yasana sa e cokocoko vata ena 19 e 40 ka 40 vakacaca, e tolu mada na yasana o Colo Nadarivatu, Colo Vunidawa, vata kei Colo Navosa, vata kei dua na yasana o Yasawa, o Yasawa dua na yasana vata kei koya. Sa dina. Na ratou mada ga ratou yasana duidui yasana ena gauna i liu. Vata kei Nadi, o Nadi dua na yasana vata kei koya e liu. O sa qai coko vata me dua na yasana o Ba. Ia na ka ra cakava na kai valagi, e sega ni vakaibalebale vei keda. Sa dina. Ni tiko na vakasama qori, e dua tale ga na veikacivi e dau veikacivi tiko kina o ratou na veiwekani mai na yasa Vara, na Koicalevu. Ni vakamacalataka mada ya. E sa na Koicalevu, e vinaka vakalevu. Dua, qori dua na ikacikaci e sa mositi keda ni da rogoca na Koicalevu. Na vanua e vakayagataki kina, vaka vei au, e Nadroga, na vakacaca na yasana o Nadroga me yaco i wili kina o Nadi. E sega tale, e sega tale na vanua, e yaco ga i cake, e yaco i Bemana kei Asi na yasayasa qori, au sega ni macala se yaco i Korolevu se sega. E sega ni yaco i Serua, e sega ni yaco i Ba se Vuda. Vakavosota, ia, yaco i Vuda. Ia sega ni yaco i Ba se Tavua, na Koicalevu. Na Koicalevu, na kena ivakamacala, na vanua kece i, da kaya mada, biuta mada ga i Nadroga, e? Na Nadroga taucoko, na calevu na sala. Ia. Ni rua na koro ena dua na sala, se sala dina, se sala ga ni vakanananu, e se mai rau. Sa qai dui tu na yacana. Kena ibalebale, kevaka au tu i, kevaka au tiko i Cuvu, au turaga ni Cuvu, era qai lako mai dua na ilala mai Nadi. Au vakabauta ni donu oqo. Au sega ni kila ira kece na calevu, e levu sara na calevu. E dui na koro, dui na yaca ni calevu. Era so, ni yaco mai dua na ilala levu mai Nadi, au na kaya, ia, mo se cole vina mai na calevu ni Tabua. Oi. Ia, ke ra lako mai dua tale na vanua, e lako mai vei mai Lawai beka se dua na koro, vosota, e cala vakalailai. Ia, dua tale na vanua era na kaya, mo se cole vina mai na calevu ni Hulua. Na Hulu, na Kuita. Sa dina. Ia, e dui vakatau na vanua era lako mai kina. E sega ni vaka vei keda i keda, o keda i cake, vaka mai Lau, e. O Moce e delai Makoto tiko ga. O Ono, cei, na Duruvesi tiko ga. Se vei, sa, ia, mai i Tavuki na veivanua, e mai Nadroga sega, na vakatau na veiwekani ni rua na vanua, na kena, na Koicalevu. Sa dina. Bale na, io. So, e vereverea sara na vosavosataki ni calevu, ia, e cava, e dredre sara vei ira mai Nadroga, era taleitaka me ra kilai tani kina. Dua na itovo e kilai tani kina. Ia ka ga au dau rarawataka o yau. Oqo na itovo bibi sara i Nadroga, e sega vakadua ni vulici na ka vakaviti mai koronivuli. Sega ni o raica vakadua. Ia, e sa pasitaki sobu ga mai vei ira na qase. Au tiko voli mai na yatu Malolo, dua na kena vakamacala, e, isa. Au qai vakamacalataki tiko na calevu ni loloma, dua ya. Ia, dua na calevu, e levu tu na calevu. Oi, drau. Oi, vaka me qai mai kumuni ira tiko ga na vosa rabailevu ya. Bula vinaka Koicalevu. Ia, na Koicalevu, kena ibalebale dua kemudrau salavata, e? Salavata. E vaka raraba qori, ia. Ia, kevaka o kila na vanua e lako mai kina, iko na cavuta sara ga na calevu ni cava. Calevu ni tave, tiko. Calevu ni loloma, calevu ni hulua. Sa dina. Sa dina, io. Levu na yaca ni calevu, e drau vakadrau. Drau vakadrau. Au sega ni kila taucoko, au kila ga eso. Ia, au vakabauta ni vakavuku ira vakasama tiko vei keda na noda veitalanoa tiko ena yakavi vinaka nikua, dau rogoca tu ga, Koicalevu, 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 oi. Ni rau sota e dua mai Nadroga kei Nadi ka rau na veikilai. Bula vinaka, Koicalevu ni Calevu ni Tabua. Calevu ni Tabua. Koicalevu ni Tabua, e tiko na, mo tiko cola vina mai na Calevu ni Tabua. Tiko cola vina mai na Calevu ni Tabua. Sa dina. Io. Isa. Se na calevu cava ga, levu tu na calevu. Au kila ni e so na kena vosavosataki ga vavalagi na basic ni noda veiwekani. E so era dau tukuna ni na naita vata kei na tau. Da dau raica na so dau vaqo. Vata kei na tau. Ia, so da dau rogoca tiko ga vaqo, sega. O vaka dou sa dau veiqitori, o kemudou na, vaka dou dau veiwali tale vakasivi, o kemudou na tauvu. Kemudou dodonu me dou veilomani. Ko kemudou dodonu me dou na cava qo na kena, me dou na rawa ni veiqitori toka se me dou veisamei sara na kena yasana ya, kemudou na naita. Koya ko sa vaka da lai varokoroko tale tiko kina. Ni vakamacala mada na kena vakasama ya. Ke matai ni ka, na tau, na ikacikacivi ni veitauvutaki. Kena ikarua na naita, na vakalekaleka ni naitabani, ikacikacivi ni veitabani. Qori matai ni duidui, karua ni duidui, na veitauvutaki, e kune ga ena so na vanua ena yasayasa i cake. Na yasayasa i cake, kena ibalebale me vaka i Bau, Rewa, Verata, Lau, Vanua Levu, kila sega ni macala vei au o Kadavu. Io, karua ni ka meda kila, e levu na veitauvutaki vou sa buli, kena dau kainaki tiko. Kadavu e veitauvutaki kei Nadroga, lasu. Kadavu e veitauvutaki kei Ra, lasu. E sega mada ni dua na vanua o Ra. Na veitauvutaki e veiwekani, e vu mai na dua vata ga na vu. Dua mai na tabana ni tagane, dua mai na tabana ni yalewa. E veitauvuke, vaka na veitavaleni. E veivosacataki ena veilomani tale ga. Ke bale o Kadavu na, au vakabauta sa na veimatata toka vei ira na veiwekani ya, e. Ke bale o Kadavu o Nadroga o Ra, e na veiwekani ya. E sega gona, e ka buli wale ga na gauna oqo. E tiko na veitauvutaki, e tiko na vanua e veitauvutaki e so na vanua. Dua mada ga au vakasamataka o, awa, Mataso beka, au na qai vakadeitaka, Mataso beka, e veitauvutaki kei Vuna mai Taveuni. Ia, matata vinaka. Ia, na sa qai tauvu ya. Sa qai tauvu qori, io. Au sa rogoca tale ga, o iko beka na rawa ni vakacalai au kevaka e cala, o Tavuki, e veitauvutaki kei Cuvu, i Nadroga. Na baleti Wakanimolikula, ia so tale era kaya na veiwekani e sega ni o Tavuki, era kaya e dua na vanua mai Nakasaleka, se dua na vanua mai Naceva, se dua na vanua mai Yale, levu tu na kena italanoa. Era kaya ni a vu mai kina o Wakanimolikula, na vu mai i Nadroga, e? Qori dua. Ia na veitabani, au vakamamalataka na kedrau duidui. Veitabani, duidui vakalevu sara. Na veitabani, matai, e levu na vanua e sega kina. Ni a sa sega taucoko sega kina. E tiko i vakalailai i Kadavu, tiko i Bau, Rewa, Verata, na veitabani. Sega mai Lau, ke dua mai Lau taroga tiko, kemudou veitabani e vei, e sega ni dua. Vata kei Vanua Levu, so beka ga na vanua mai Vanua Levu era veitabani. Ovalau io, so na vanua mai Lomaiviti io. Era veitabani. Au se bera rogoca mai dua na vanua mai na yasana o Ra. Kena ibalebale e vakayalayala na vanua era veitabani. Ia na veitabani, kena ibalebale era veiqati ena ivalu. Era sega ni veiwekani, sega ni veiwekani vakadra. Ena gauna makawa ni sa dua na matanitu o Kubuna da kaya mada, se matanitu o Verata, se matanitu o Rewa, se matanitu o cei, cei, ni ra dau veivaluvaluti. E qai tiko ga na nodra bati, nodra bati na matanitu era dau vala ena vukudra, vaka na bati kei Bau e tiko mai dua na kena iwase e tiko mai Sawakasa, dua na kena iwase e tiko mai Nabukadra, mai Nakorotubu, vata kei Namata, Namara, vanua oqori, vosota ke au cavuta cala, au vakabauta ni donu oqori, ra vanua bati kei Bau. Ia, na kena ibalebale, o na vanua kei, vata kei Vugalei kei Verata, dua tale. Ia, e kena ibalebale, ni dau caka na kana vata, e dua e kena na ika, e dua e kena na vuaka. Na ika e lako vata kei na ka ni wai, na niu, na vakalolo, na vuaka e lako vata kei na ka ni vanua. Qai na vakabauta ni veitabani, kevaka o kana cala, Kevaka o kania cala na ika, o na ora. Ia se mana sara tu ga na gauna oqo na ka taucoko oqo, e? Au dau rogoca tiko, au dau rogoca tiko, levu na kena italanoa au rogoca. Io. Ia, e sega vei keda, sega vei keda mai Lau, e sega, au sega ni vakabauta ni ka dau rawa ni tiko vakalailai beka e so na vanua era veitabani, io. Sa dina. Io, ni o ni tukuna qori na bati kei Bau, e, na bati, e. Kila na bati, da kila eratou taqomaka tu na turaga, e. Io. Na ilakolako a tukuni ni a muria cake mai na Tualeita, sa lako, daru sa vakatautalanoa tiko na ka e vei meu na kana tiko ga yani na vanua niu sa yaco tiko kina, Bati kei Bau, ratou taucoko na vanua ni sa vakaraitaka tiko ga na Mata, o Cautata, Namara. Namara, ratou taucoko, da rawa ni raica tiko na Yatu Mabua. Yatu Mabua, na Yatu Tiri, na Dritabua. Dritabua. Na Bati kei Bau, ya, ya. Io, vacava mai Verata? O ratou na kena bati lelevu. Au kena bati au kila tiko mai Verata, o Tai vata kei Vugalei, vata kei Tai Vugalei. Ko ira na veikoro ga era tiko bati ni gaunisala noda lako cake e na voli o ki Tailevu. Oqori, ia, sivi o Korovou ka, ia, lako cake sa lako sobu. Sa na mawi o ratou na vanua va Tai Vugalei, o ka, Natuva, Nameka. Kau rogoca o ratou bati kei Verata, o ratou mai Tai, ia, na koro o Naiborebore. Siro Sobu, Naiborebore, vaka, Siro Sobu. Naiborebore, Naisaumua, o Dravuni, ratou koro vakatai, vata kei na koro kece va Vugalei, levu na koro mai Vugalei. Tiko e bati ni sala o Tobuniqio, o Tobuniqio vata kei Savu, na vanua, qai tiko i loma ni vanua o Vunisaqiwa, o Sote. O ia, Sote ga Vunisaqiwa, ia, o Sote. O ira kece na vanua oqori, era bati kei Verata, era veitabuki tale ga kei Verata, ena kana ika vata kei na vuaka. Au qai dau vakasamataka na veiwekani qo na veitabuki, e. Ia, e sega wale ga ni kakana wale ga, e, ni dikeva tu na veika me baleta na noda Viti. Na veivosaki tale ga e sega. Ia. Sega na veivosaki lako ga, noqu kila mada ga na vanua era veitabuki. Era veivosaki, e so na gauna era veivosa levutaki. Ia, dua na itovo ni veitabani. Era dau cakava e so na itovo, tovo levu beka me da kaya. Na veitabani. Ia, dua na veitabani. Ia. Sa toso sara tiko, sa raica sa dua na ka na totolo ni toso ni gauna, Ramasi. Na ka ni ko vakabauta sa na vica ga na miniti qo, me kakua ni vesuki kemuni tale ga. Sa qai karua ni noda tou veitalanoa tiko na ka vinaka nikua, tou tekivu ga mai na dua na vanua, tou sa lai yacovi ira bati, tou lai yacovi ira na veitabuki na kakana, so e kania na ika, so e kania na vuaka. Dau vakaciriloloma na kena italanoa ni daru dau rogoca tu, e. Ni so na soqo lelevu vaqo, so e sa kania tu ga na kedra kakana, so ra ni kana dalo wale sara tu ga na soqo, sa ra qai lesu beka ga na nodra dui ucuna, sa ra qai lai kania tale na kedra kakana, e. Io, na veiwekani ya e laurai tiko ga vakalevu vei iratou na wekada mai Naitasiri e Tailevu. Na veiwekani ya. Ni rawa ni sereka mada ya se na kena vu mai, baleta ga ni sa tawa tu mai na nodra vanua ya, se cava beka na italanoa e tiko mai daku ni veika taucoko daru veitalanoa tiko kina oqo. Ia, taro vinaka qori, e sega ni dua e kila na kena isau, kena irairai mada vei au, ni o ira kece na vanua era vaka me ra veibatiki, ena tiko e dua na itabana, dua na tabana, eratou tiko i wai, eratou vanua dausoko, me vakataki Bau, Rewa, Verata, eratou dau vanua dausoko, eratou sema vata kei Lau, kei Lomaiviti, tiko na kedra isema vakadra, na cava soti. Ia, o ira na bati, era voleka me ra kai vanua se kai colo kece. Kena ibalebale, e sega ni levu na nodra iyau, era qai dau rawa iyau ena nodra vakaitavi na ivalu. Ko ga dau vaka me boli kei Naitasiri, boli kei Waimaro. E dau rawa iyau mai, levu na iyau e se tu makawa mai Bau sa tiko nikua mai Naitasiri vata kei Nabukaluka, Waimaro. Me vaka na cava? Baleta ya na ka ra rawata ena ivalu, ia vata kei na marama. Oi. Era dau veivuke ena ivalu, dau vaka mai kena isau, io, na lewe ni Bau e vakawati i Naitasiri, i Navuso. Marama ni Bau e vakawati i Nabukaluka mai Waidina. A vaka me icovi beka ni valu. E itoki ni valu. Ena gauna i liu. Rawa ni, e sega ni itoki ni valu, na itoki ni valu e duatani. Oi. Itoki ni valu na iyaya iko butakoca mai na vanua o Ravuta. O samuta dua na vanua, o kauta mai na, ia, qori na itoki ni valu, ia. Ia qo e duatani, qo na ivakavinavinaka ni sa oti na ivalu, sa rawa na qaqa, ia, kevaka e soli e dua na vanua bati, e vakaitavi kina, ia sa na qai cakava e dua na, levu tiko beka na yacana, e dua na kena iqusi ni buno, se iqusi ni loloa. Iqusi ni loloa. Cakava na kena iqusi ni loloa. A salamuria sara ga ni sa soli sara ga ni dua na marama me semata na veiwekani, se cava? Na nomuni vakamacala tiko ga qori. E donu na vakamacala ni tukuna. E ivakavinavinaka. E so sa ra dau sema sara kina so na vuvale turaga vata kei ira na nodra veibatiki ya. E dina, ia. Sa dina. Vei kemuni na veiwekani, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa taroga mai qo e dua. Vakacava o Kadavu kei Vanua Levu? Io. E sega ni dua na isema vakavanua i Kadavu taucoko vata kei Vanua Levu taucoko. E tiko ga na isema yadudua, e. Au rawa ni qai vaqaqa qai sauma na macawa mai qo, o cei so na vanua mai Kadavu ra veitauvutaki se veiwekani kei na vanua eso mai Vanua Levu. Koya ga dua ga ucavuta qori. Au a kaya o Mataso vata kei Vuna mai Taveuni. Ia, vei ratou mai Nasima, e? Ia, kei mai Nasima, ia, tiko na kedra isema makawa. Tiko tale ga vei au na kena italanoa. Au na qai vaqaqa mada qo, na qai macawa mai qo, au na qai vakasavuya na kena itukutuku. Vinaka saka vakalevu, au vakabauta sa na rauti kedatou vakavinaka ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Dua ga na nomuni otioti ni tukutuku, kila ni mua ni macawa, balavu tiko na noda vakananuma tu ga na nodra rube na kauveilatai, na nodaru iVakabula. Dua mada ga na nomuni tukutuku vei ira na veiwekani na Radio Bula Duavata ni se bera ni da na qai mai sema vinaka tale kei na so tale na taro ena vala yani vei kemunu ena macawa ka lako mai. Vinaka vakalevu sara. Ia sa noqu itatao ga ena mua ni macawa tabu qo, meda vakananuma tiko na lotu eda lewena tiko, da dui lewena tiko na eso vei keda lotu Wesele, so e Katolika, so e lotu Kavitu, cava soti, e. Meda vakananuma tiko na noda itavi vakalotu. Ia na lotu, matalotu kece, ia na vakananuma tiko na siga ni mate nikua. Vata kei na, sega beka ni lotu Kavitu, ia, vata kei na Siga Tabu levu mai qo na yacana na Siga Tabu ni Tucake Tale, se na Siga Tabu ni Paseka. E vakananumi kina e vica na ka lelevu e yaco ena bula ni noda iVakabula, ena nona solia na nona bula ena vuku i na Tamada. Meda vakavinavinaka vua, ia na noda vakavinavinaka duadua, meda muria na nona vosa. Vakabauta au dau kaya tiko ni kovuti ena vosa i Jisu vei keda, e sega ni tukuna o koya me na iVola Tabu e dua na ka me baleta na noda vosa, au vakabauta ena noqu kila na ivakavuvuli nei Jisu, e nuitaka ni da na maroroya vakavinaka na itovo kei na vosa e solia mai vei keda na Kalou, meda kua ni vakasabusabutaka, meda kua ni dau bureitaka vei ira na luveda. Meda vakavulici ira vinaka na luveda ena noda vosa kei na noda itovo. Vabeka ya na kena levu. Vinaka saka vakalevu qasenivuli Paula na noda veitalanoa ya, na noda Viti, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Eda na qai mai veitomani tale vata kei ira ena macawa ka tu mai. Na Radio Bula Duavata sa vo toka vei keda e 12 na miniti me 6 saka tale ga na kaloko. Eda na tomana tiko yani na noda veivakamarautaki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vura o Laisa Vulakoro, e dua na siga au vakanananu. Noda taucoko sara na veiwekani eda sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. veisiga. Se vosa cava soti ko na vakayagataka me vakaruruya nomu nuiqawaqawa. Ko beitaki au. Au ciqoma mada niu vakaraitaka vei iko nomu cala. Isore ni kau ko bugi na yalomamu, sa seraki tu oqo e matamu. Au a namaka mo vakaraitaka se cava noqu cala. Ko galu vakavoli ka sega ni tukuna, sa tuku tani ta na nomu nanuma. Se vakacava soti na kena talei se na kena domoni, e sega ni ka oqori. Me vakatauvatani e loma ni nomu vale, sa isolisoli ni na sara mai cake. Au vakalasuya na nodra nanuma ni ra dau tukuna. Ni dau vakaruru se kele ga na waqa, e veituba maravu ka sega na kena ua. E vakataunau. E kaveta ni dina mo lomana nomu waqa, se draki vakacava. Ni sa kena inaki ni na sara vakalawa, ke mate nomu waqa mo dra bulu vata kaya. Au sa vosota na cala kece sara ni nomu ivalavala. Dou qarava yani ena bula galala, na vuvale ga daru tekivutaka. Kerea mo nanuma, mo cavuikelekele ka vakadodonutaka na nomu kele cala. E qai taucoko tu na bula mai vale, ni sa rawarawa vei iko mo lesu tale. E qai taucoko tu na bula mai vale, ni sa rawarawa vei iko mo lesu tale. E qai taucoko tu na bula mai vale. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curumi au. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. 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 Tu cake mada mai, tu i isi. Lave na ligadaru danisi. Kua tale ni ko kauwai nomu siga ni sucu edaidai. Toso mai noqu lewa, mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa mucega eke, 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 au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa mucega eke, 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 amu sa dege. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ka me vakaciri loloma tale tu sa na sere ya na yakavi vinaka nikua, na italanoa ni sulu lumisa. O ratou na Sea Domoni kei Namolevu vei keda. Sivi keda na 6 ena 2 na miniti. Sa dua na ka na cici ni liga ni kaloko ena yakavi vinaka nikua. Sa vakavinavinakataki tiko na veitokani ena Radio Bula Duavata. Oti noda aua oqo, me vaka tale ga sa oti tale ga ni siga ni noqu veiqaravi ena macawa oqo. Eda sa na veinanumi ena sere, vola ga mai na nomuni veinanumi. Cava o ni vakayacora tiko ena yakavi vinaka nikua, o davo se o duri tu, se o cici wavoki tiko, se o lotu tiko beka, se o draiva tiko beka loma ni nomuni tolili vakaitaukei, dabe tiko beka dua na tolili saumi, vodo basi, se o vakarelax sara tu ga ena mua ni macawa oqo, dua toka beka na memu Slab, se drau mix toka dua na Brown Label kei tavale, se cava ga drau cakava tu ena gauna oqo, qai vola toka ga mai na yacamudrau se yacamudou, se, io, kei na vanua drau sema tiko mai kina ena Radio Bula Duavata. Sa vica mada vei keda na itukutuku ni veivoli, eda qai veinanumi yani na sere. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bogo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei, ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada oqo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula, mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi toka vei keda na 6 ena 8 na miniti. Sa vinaka, sa da na veinanumi mada ena sere ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakanuinui vinaka tiko yani vei iratou na matailawalawa nei mataqali Marika Tivitivi, vinaka saka vakalevu. Kila se qai vakarau suka tu beka na job mai Terra Linda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou na matailawalawa nei D, Lady D. O, dou bula vinaka na gangs, oi, vei kemuni mai Moraga, vakabibi vei nomuni nau. Kila ni dadabe tu ena gauna oqo. Sere me nanumi kina era na gole taucoko sara ni Kinoya ena vuku ni sotasota ni Easter Volleyball Tournament ka tubu sara tu ga oqo ena FMF Dome, na Easter Volleyball Tournament, na veitimi taucoko sara mai na noda vanua lomani Viti. Era lelevu sara, timi ni yalewa, na tagane, era qito nikua, ka na qai vakacavari tiko ena siga ni mataka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara na veitimi taucoko sara. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemudou na matatimi ni Heartland USA, Kinoya Green. Ena yakavi vinaka nikua sa loloma tu yani vakabibi vei kemuni o Ditui ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei Adi Sova, ni bula vinaka, malo, malo Adi Sova, vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, kila ni o ni sema sara tiko ga mai ena yakavi nikua. Vakatalega kina vei Triza T Maramakai, vakanuinui vinaka ena nomuni sema tiko beka mai San Bruno, ena vanua ni veiqaravi toka kina. Ratu Ira Kauyaca kei na matavuvale na Kauyaca, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga naita Lote Degei. Ni bula vinaka saka sir, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani na nomuni macawa balavu eda vakacagicagi saka tiko kina oqo. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga Yanu Soko Tikosaya kei Mrs Tikosaya mai Taya, ena siti levu o Taya mai Lepanoni, vakavinavinakataki tiko na veitokani. Vakatalega kina na matavuvale na Batibasaga ena Velau Drive mai Kinoya, Iva Batibasaga, vakatalega kina vei Mr Batibasaga, drau sa bula vinaka kei kemudou taucoko sara na lewe ni ba mai na Barefoot Bar ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Mataqali Disa Vesikula kei na matavuvale na Vesikula ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga Yanu Lomani, kila e cakacaka tiko na dua na vanua na Bay Area oqo, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Joeli Sokowasa. Vinaka saka vakalevu, malo bula. Vakanuinui vinaka tu yani ena matavuvale Sokowasa ena yakavi vinaka nikua. Naita Teli mai Sacramento, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. My brother Sanjeev Prasad, thank you for tuning in. Kei kemudou taucoko sara na gangs mai na San Bruno Kava Bar, Mr Rakesh. Vinaka taki brother, sega ni guilecavi tale ga kina vei naita Pate Uluiviti mai Toga Matanisiga, ni bula vinaka, bula vinaka sir, vakavinavinakataki tiko na veisemati ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei maramakai Amelia Tokalauvere, vakanuinui vinaka, vinaka na duavata tale tiko ga mai. Vakatalega kina vei Karua Scoby Scott, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Da rogoca yani qo e dua na sere, na sere ni Delai Moala, oti ya da na rogoca tale yani e vica na sere veitaravi. Da na qai semata tiko yani na noda veinanumi ka tarava ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Qo na Seniua kei Ucui na Qarawai. Sa malo bula e. Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sa gole na waqa vakalaga ki wasawasa. Viriyawa noqu vakanananu, wasawasa e vakalidivaga. Usoni ua vulavula ena vatu, mai na kau. Vavawa e karakarawa, o vulavula era viriyawa. Sa gole na waqa vakalaga ki wasawasa. Meu manumanu beka meu vuka, vuka sara ki na baravi vula. Ki neitou matanivale tu ga, ka e rauta. Tamaqu na unau sa rui yawa, noqu rema me tou sa cavata, e qai rawa ni tou tauca vata na luvana. Mai moni rogoca na sere vou, na dala na vata, na meke iwau, me vakamata, na meke marama, na qosa ligana, na meke sobu, na meke cake, na lumua ligana, na meke iwau, na busa ni taladra ena sa matalau. Mai moni rogoca na sere vou, na dala na vata, na meke iwau, me vakamata, na meke marama, na qosa ligana, na meke sobu, na meke cake, na lumua ligana, na meke iwau, na busa ni taladra ena sa matalau. Sa gole na waqa vakalaga ki wasawasa. Sa gole na waqa vakalaga ki wasawasa. Viriyawa noqu vakanananu, wasawasa e vakalidivaga. Usoni ua vulavula ena vatu, mai na kau. Vavawa e karakarawa, o vulavula era viriyawa. Sa gole na waqa vakalaga ki wasawasa. Meu manumanu beka meu vuka, vuka sara ki na baravi vula. Ki neitou matanivale tu ga, ka e rauta. Tamaqu na unau sa rui yawa, noqu rema me tou sa cavata, e qai rawa ni tou tauca vata na luvana. Mai moni rogoca na sere vou, na dala na vata, na meke iwau, me vakamata, na meke marama, na qosa ligana, na meke sobu, na meke cake, na lumua ligana, na meke iwau, na busa ni taladra ena sa matalau. Mai moni rogoca na sere vou, na dala na vata, na meke iwau, me vakamata, na meke marama, na qosa ligana, na meke sobu, na meke cake, na lumua ligana, na meke iwau, na busa ni taladra ena sa matalau. Ni sa tini mada vu meke, au sa vakamocemoceti tiko yani, noqu itokani, au sa suka yani, na meke oqo e sa dui yani. Mosimosi vei au. Ko a vakanadakuya na vuvale, vuvale mamarau. Tekivu ni nodaru sota, tamata levu, sere na vanua vou. Na yagamu e mai wewe ni gusu, o qai utoqu, maroroya voli tu oqo me noqu. Au vosa yalayala, ni na sega tale au domona, tale au domona. Kena seva ni kona mai voroka wale noqu dina. Toka uta vakadua na yaloqu, kamica ni noqu ivakarau ni sere noqu dua bau. Noqu dua bau. Na yagamu e mai wewe ni gusu, o qai utoqu, maroroya voli tu oqo me noqu. Isa mai noqu. Au nanumi au. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na boqo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada oqo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415 250 7357. Ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, ni se bera tu na rarama, daru marau, daru mai vau, malau de tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Na matamu i sa kabani, sega sara ni guilecavi. Nomu lako i sa mai dia, vakavuna meu lialia. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, ni se bera tu na rarama, daru marau, daru mai vau, malau de tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Ni balavu na gauna ko lokuca, korolaka na utoqu leibuna. Nuitaka mo na lesu tale mai, me tomani nodaru veikilai. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, ni se bera tu na rarama, daru marau, daru mai vau, malau de tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, Isalei, Isabela, noqu senirosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu dadomoni. Isalei, Isabela, noqu senirosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu dadomoni. Nomu gole yani, vakavuna noqu mai tetewai. Ko tau kila na mosi niu toqule Isabela. Tagilo na yaloqu ena veisiga. Niu domoni iko dina, kau gadreva tu mo mai watiqu dina. Isalei, Isabela, noqu senirosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu dadomoni. Isalei, Isabela, noqu senirosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu dadomoni. Isalei, Isabela, noqu senirosi. Mo qai nanumi au, niu tu tani tu, isa noqu dadomoni. Isalei, Isabela, noqu Au, niu ko gole yawa ga. Ko guilecava kece ga. Yabaki daru sa sivita, daru dau veitauri liga au. Vakaloloma dina ga. Nomu gole, sega niu kila mai na ivola ko biuta. E keri ga au qai kila. Ko sa drotaki au, lei na noqu senikau. Au, niu ko gole yawa ga. Ko guilecava kece ga. Yabaki daru sa sivita, daru dau veitauri liga au. Vakaloloma dina ga. Nomu sulu, yali kece ga. Nomu ivola, au dolava, na mamaqai lutu kina. Noqu dau lomani, ko sa mai biuti au. Au, niu ko gole yawa ga. Ko guilecava kece ga. Yabaki daru sa sivita, daru dau veitauri liga au. Vakaloloma dina ga. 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 Dau tukuni tu na Wasa Vatugawa. Dau tukuni tu na Wasa Vatugawa. Dau tukuni tu na Wasa Vatugawa. Tagita na yaloqu e veisiga, na gauna daru a sota kina. Vosa kece au sikalu tu kina, noqu dodomo sa vuabale dina. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Lekaleka nodaru tiko vata, vula tolu ko lewe ni noqu sala. Vakananuma nomu vosa yalayala, ko tukuna me daru na vau vata. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au, me vaka nomu vosa ni tatau. Na wakila ni ko cavilaki au, noqu dodomo sa mai maumau. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Meu tinia noqu vakayatuyatu, ka veuni lai na nomu yanuyanu. Ka na cea na nomu delaniyavu, sa vote noqu rosi wananavu. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Lewa, au sa ota na wawa. Au sa lako sara ga yani qo. Lekaleka nodaru tiko vata, vula tolu ko lewe ni noqu tadra. Vakananuma na vosa ni yalayala, ko tukuna me daru na vau vata. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au, me vaka nomu vosa ni tatau. Tawa kila ni ko cavilaki au, noqu dodomo sa mai maumau. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Meu tinia noqu vakayatuyatu, ka veuni lai na nomu yanuyanu. Ka na cea na nomu delaniyavu, sa vote noqu roti wananavu. Isa Ratu mata kajikaji, au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani, au bolea meu qalo wasa yani. Ia sa dina sara noqu Ratu Matakatikati, kila na cava, au bolea na ka taucoko, au qalovi kemuni mada ga yani na vanua ni tu kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vo vei keda e 1 na miniti me 7 na kaloko, turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa vakatakila tale ga vei keda ni sa na vakarau cava na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua na ka na noqu marautaka na qaravi kemuni ena vica na siga da veitokani voli kina. Ni mataka namaka mai na veiqaravi ni Unaisi Vunidakua, vakatalega kina na siga Moniti ka tu mai. Au nomuni itokani o Peceli Nanovo, sa na mai cava mada i ke na noqu veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Daru na qai mai sota tale ena yakavi ni Tusiti ka lako mai. Au vakabauta ni da sa marautaka tiko ya na macawa balavu ni Siga ni Mate. Tekivu sara tiko ga na siga vinaka nikua mai noda vanua lomani o Viti vei keitou ni mataka, ena siga Cokonaki, Siga Tabu, Siga Tabu bibi, Siga Tabu ni tucake tale. Vakatalega kina na siga ni vakacagicagi mai Viti, oya na siga Moniti. Sa maroroi saka tiko na bula kei na matavuvale. E cava na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce, moce, moce. Ni dau tukutukuni tu na dodomo, e serelaki tu na uto ni veikilai. Vaka na vatu dredre na kena mareqeti ni rui tale. Kau vakamenemene niu solia kece tu noqu dina, ni bera yaco mo noqu duabau. Ni rai lesuva na gauna sa sivi, mai Labasa na veikilai mai Vucini. Bula tolu ga na nodaru bula vata, matai ni cagi ni veisau ka tiko yawa, kaci ni matanitu, me rau nomu itubutubu. Na bula e vakamelala ni ko yali yasaqu. Nanuma meu sa na vosota ka meu sa vagalala. Talevoni meu tura meu vakasuka noqu yalayala. Ni kila ni veiwaki sa na mai vakalulu, ka ni dina, vinaka meu cegu mo bula galala. Nomu vosa meu kunea qai tu na dina, nomu yalo madu niu dodomo dina. Au vosota voli me dua na yabaki, nomu qito lasu e rui vecavilaki, ko lai vakawati. Au galili dou lomani. Mosi ni yalo na kavoro rui bibi ni dreketa. Vaka na waqa soko voli ni yali kena cama. Ni vulagi ena wasawasa au sokota qo, e dodomo. Au vanui me vaka ni ko noqu imatai, dou lomani, au se vataki, ni ka wale matamu. qase.